Hai guys, balik lagi bersama gue di Sweeties Grand Channel. Oke guys, di video kali ini gue akan membahas tentang anal gland. Dan di video kali ini juga gue akan coba kasih tahu ke kalian dari mulai tentang pengertian anal gland, penyebabnya, dan cara pencegahannya. Karena mungkin masih banyak ya pau parents yang baru punya papi dan masih belum paham nih. Jangankan belum paham, tahu aja juga belum. Apa sih si anal gland tersebut dan seberapa pentingnya kita lakuin pencegahan anal gland pada anabul kita. Anal gland atau yang biasa kita sebut penyakit kelenjar anus sering menyerang pada anjing. Hati-hati guys, kelenjar anus dapat mengalami penyumbatan, infeksi, bahkan bisa sampai ada nanah. Nah guys, sekarang gue tunjukin ke kalian tanda-tanda pertama anjing yang terinfeksi anal gland. Tanda-tandanya seperti ini. Anjing akan berusaha menjilati daerah anus, menyeret dubur ke lantai, atau kesulitan buang air besar. Kondisi ini sangat menyakitkan dan cairan dari anal gland tersebut memiliki bau yang sangat menyengat. Pas waktu kantong kelenjar itu tersumbat, salah satu pencegahan yang harus dilakukan adalah segera bersihkan dan keluarkan cairannya si anal gland itu. Hal ini dilakukan hanya semata-mata untuk mengosongkan kantung anus dari segala sesuatu yang terdapat di dalamnya, seperti ya cairan itu. Dan gue kasih tahu, kalau mau amannya, kalian harus lakukan ini setiap minggu atau 2 minggu sekali lah, pas banget kalian lagi mandiin anabul-anabul kalian, itu aman banget guys. Oke guys, setelah ini akan ada video tutorial mengeluarkan cairan anal gland. Simak ya. Dipencet dari samping agak ke dalamnya, jangan dipencet kayak gini. Kalau dipencet kayak gini dia bersak-sak. Sakitan. Oke. Ini harus 1 kali kena, kalau 2 kali trigger. Harus 1 kali. Iya, harus 1 kali kena. 2 kali dia trigger. Oke guys, sekian video kita kali ini. Sampai ketemu di video-video kita selanjutnya. Jangan lupa di subscribe, di like, dan kalau kalian suka sama video kita, di share video kita. Kalau misalnya ada masukan atau ide atau apapun, tulis di komen di bawah video ini. Oke, see ya and stay safe.